major credit cards. Yes, good morning. Next electric cooperative is Casoreco 2. Casoreco 2 is the recipient of the Golden Taguitap Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction. The electric cooperative with fully liquidated subsidy fund. The EC with high AGMA attendance. The best in collection efficiency and the top performing EC awards. Congratulations, Casoreco 2. And 4, Philreco Awards from the Wars. Casoreco 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award Platinum Seller Award. and Prompt Payer Award. Likewise, Casoreco 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award Occupational Safety and Health Excellence Award and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Casoreco 2. Casoreco 2. Casoreco 2 Safety Tips. Kung nagwawarawarang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli taba at magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Casoreco 2 para maaksyonan asin da magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laog kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad nin kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitaran na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 Safety Tips.
Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureco 2, serving better for you. Kasureco 2 tipid tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, pili yun si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad asin poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators asin kan coal hydro asin geothermal power plants asin mga renewable energy sources aro kan solar, wind asin iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Sa itong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Kasureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. Asin man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente ninhuli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ng presyo ng coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP.
13% man minado man sa mga obligasyon niya to sa gobyerno. Asin ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, asin pagmantenir kan sa tong mga pasilidad asin linya, 8% sana. Kasureco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente. Kasama tamang oras, siguro kita nin 35 minutos, 34 minutos, makalihis ang alas 9 nin pagkaga. Ang magserbisyo Mga kasama maray na pagkaaga, ng tao aldaw na Biyernes, simula ang September 29, 2023. hirap dahil sa Yaw na po kita sa programa kan Kasureco 2, ang satuyang kooperatiba sa radyo. Siyempre, makasisti kita kan mga kalakawan kan Kasureco 2. sa takbo ng Digdi sa DWNX, niya po digdi si Radyoman Ray Gomez sa Lado Technical. ilang And ako man po ang sa inyong lingkod, Radyoman Manny Basa. pag-iigting Siyempre niyaon po ang satuyang Public Information Officer kan Kasureco 2. kagandahan ng Diyan sa Kasureco, niyaon po si kasamang Renner Pupa Bukay. Sir, good morning. sa Okay. Good morning. Tabi Radyoman Manny isin sa kubos po na nag-aantabay ngayon ng pagkaaga. Mag-iribanin kita sa loob ng sarong oras. Mapag-urulayan po ang mga kalakawan kan sa tuyang kooperatiba sa loob ng sarong simana. Dakon kitang mga announcement ko niyan, Tabi Radyoman Manny. Araatsan, siguro ilalaog tayan. Lalong-lalo na si mga naghaharapot, mananungod duman sa mga scheduled power interruption ni Kasureco 2 para makapag-preparar man kung sakali man talagang apektado sinda o kabali sinda duman sa mga lugar na mawawala ng kuryente ngunit na maabot na simana. Yan. Pero bago yan, Tabi Radyoman Manny, dakulong po ang naghaharap po sa tuya, mananood ka itong rates ni Kasureco 2. Kaya mayo kitang di kita masawa na utrohon po ang sa tuyang power rates mo yan na bulan na September 2023. Dahil hanggang ngunyan, siguro baka dahil pa makatubod itong sa tuyang mga member consumer owners, dahil kang nakareceive sinda ng bill, may mga nagpapaabot sa tuya sa paagi po kay itong mga naisisend sa tuyang Kasureco 2 Facebook page. And sa personal kong account, Tabi Radyoman Manny, nagpapasalamat sa Kasureco 2, manungod po duman sa bill o power rates mo niya na bulan na September 2023. Yan. Sa residential po, nasa 6 pesos, 0.8851 centavos per kilowatt hour. Yan. Residential, 6 pesos, 0.8851 centavos per kilowatt hour. Sa low voltage 6 pesos, 0098 centavos per kilowatt hour. And sa high voltage po, 5 pesos, 0.3026 centavos per kilowatt hour. Iyo po yan ang effective rate kang Kasureco 2 kung yan pong bulan na September 2023. Kaya yan, di mabigla kung makareceive kita ng bill sa kuryente dahil kang nakaaging pizza 19, nagpuuna po si pagbasa kan sa tuyang mga metro, and matapos po yan kung yan na katapusan man kang September, baka abuton pa ng first week kang October. Yan, nagpapasalamat sa Kasureco 2. Although ining pagbaba na ni Tabi Radyoman Manny,
dara po ini kay itong baba man na bakalta kang sa tuyang sa tuyang kuryente na binabakalban sa tuyang mga power suppliers. Ano po? Ayan, si Power Rate. And sunod po itong mga accredited payment channels ni Kasureco 2. Ano po? Yan, pwede man kita magbayad dyan dahil nakareceive na kita ng bill. Pagpuon kang pizza 19, si pagbasa kang sa tuyang mga metro, pwede na kita magbayad sa mga opisina kang sa tuyang kooperatiba. Ano po? Yan, bukas po yan, ngunyan, 8 a.m. to 4 p.m. and sa aga, 8 a.m. to 12 noon. Iyo po yan, schedule kan sa tuyang collection. Ano po, hanggang Saturday po yan. And si Dayman po makakapasiring sa mga opisina kang Kasureco 2. Igwaman po kitang mga accredited payment center o payment channels ni Kasureco 2, nakapartner ta. Ano po? Nagkakapira po yan. Ano? Pwede man sa online application, kay GCash. Mas popular mo yan si GCash. Ano? Na nababayadan ka sa tuyang mga member consumer owners. Yan, yaon man po dyan si True Money, si EasyPay. Yan, pwede man sa mga bangko. Ano po? Yan, online banking transaction. Pwede naman sa mga portals po kang mga kapartner ni Kasureco 2. Yan, siguro nahihiling tayo yan sa tuyang live. Okay, yan. Taon yan si BDO, si Rural Bank of Malarayat. Yan, si Land Bank, ano po, yan, UCPB. UCPB. Yes. Yan, UCPB. Yan, Union pwede Bank. man KSM, o Union Bank, yan, Union Bank. Pwede man KSM, ano po, yan, SMC Tinaga, dyan sa Saendang Bayan Center, ano po, dawa, may arrears ka, kang mga nakaaging mga bulan, pwede po yan, nag-accept si SM. Ano po, basta dara lang po itong sa endong bill sa kuryente. Save More Pili, pwede man dyan sa Pili. Kimaya, ano, pwede man palang Kimaya. Yan, malilingawan ka pa. Tapos sa mga treat store, hindi sa may Petron, sa may Panganiban Drive. Yan, ikaw kita dyan Petron, sa Magsaysay, and hindi po sa may Concepcion Grande. Yan, yan si mga pwede tang bayan. Pwede man sa mga pawn shop, ano? Ang aram ko si HGP, igwaman yan. Yan, pwede man diyan magbayad. Halata taman po na nag-accept ng payment sa Kasureco 2 dahil igwaman po yung tarpaulin sa luwas na nag-accept sinda ng bayad sa Kasureco 2. Yan. And si mga nawara si bill, ano, pero naka-receive na kita ng bill, pero data na aram kung senta nilaag. Ano, ikaw ba kayang tabi Radzuman Mani itong mga malilingawon? Ano? Saro ka na dyan. Tapos ako iyo. Ako human eh. Minsan, day ko aram kung saan ko nalaag si mga resibo, bill sa kuryente. Kung nawara ta, pwede kitang maglaog sa Kasureco 2, hindi sa online.kasureco2.com.ph. Ano po? Para at least maraman tagirara itong sa tuyang babayadan sa kuryente para makabayad kita online, ano, itong sa mga online application na ginagamit ta. Ano po, ulitin ta, kung gusto mahiling, ano, sa paagi kang online bill inquiry, i-type lang po sa tuyang mga search engine, online.kasureco2.com.ph. Ano po, yan, sa baba po yan, kan sa tuyang live streaming on yan. Yan. Gabos po yan, small letter, ano, masala kita. online.kasureco2.com.ph. And si sa tuyang schedule kang seminar, ano po, duman sa mga aplikante, si mga ma-apply po ng new connection, change of registered name, si ma-avail po ng senior citizen discount na dahil man po nakapangaran sa endang kuryente, ano, sa endang harong. O kaya duman sa mga interesadong mag-avail kay itong lifeline rate, ano po, yan, dahil man nakapangaran sa inda pero napokonsumo sinda ng kuryente o ginagamit ninda itong kuryente na dahil nakapangaran sa inda. Pwede pong mag-seminar, ano po, every Tuesday and Thursday, hindi sa main office kang Kasureco 2. Tandaan po, ano, Martes sa Webes, hindi sa main office, Barangay de Los Arenaga City. And every Wednesday man,
dyan sa Banwaan kang Pili. And every first and last Wednesday of the month, dyan man po sa Banwaan kang Tinambak. Ano po, si mga taga Tinambak si Roma. And every Friday po sa Calabanga. Yan. Pagiramdam lang po, ano, kung ma-attender kita ng seminar, magdara po kita ng valid ID. Ano po, magdara ng valid ID. And kung ma-represent kita, o kung ma-represent, ano, ayan, maparepresent kita sa mga authorizado tang representative, magdala po ng special power of attorney. Ano po? Yan, SPA. Pag sinabing SPA po baga, dapat notaryado po yan. Ano, bako lang po itong nakalaag lang na special power of attorney naman sa taas. Tapos dahil man-notarize. Kaya yan, magdala po ng valid ID, kaya itong tigre-representar nindo and sinagre-represent po. Kundi talaga available itong nag-a-apply ninyo connection, change of registered name, as in iba pa pong transaction sa Kasureco to. Yan. Importante nagpapadagos mong... Sige po. Opo, sige po. Bisita lang sa pinakaharaning opisina kan Kasureco to. Yes po. And basta tandaan ginaray itong mga schedule kang sa tuyang seminar, ano, itong free membership seminar kang Kasureco 2. Yan, para at least ang start po pala 8 AM, ano, ang registration. Baka mag-abot kita at 8 AM ang start o ang registration. After Ken po, mapuin sige na, mapuuna po si seminar ta. Minsan may nag-aarabot alas 10. Ano, tapos na. Pag alas 10 ka mo nag-attender. Then na po kamo kayan makakabali duman sa tataanan ng certification o pipirma sa yung application form. Kaya kung ang puon po alas 8, ang registration, alas 8 po mag-abot. Ano? Minsan naiinot pa tabi Radyo Manmani itong hararayo ang harong. Ano, araw kay itong mga coastal barangay kang Minalabak. Yan. Minsan, bago mag alas 8, alas 7, ako na igdi sa main office kang Kasureco 2, mga seminar. Si mga hararani lugod, igdi sa Naga City lang ang harong, o sa pagtarain na Banwaan Harani lang, bakong coastal barangay, mga upland barangay, si mga parklang areas na kuryente. Nangyayari lugod. Ilugod si Puri, si Harani, ano? Yung mga harang loob na ka-start, na mag-abot. Arog kayo ng Pinoy. O na, kaya nagpapagandog kita, nagpapagandog alas 10, nakapuuna po sa seminar ta, malpagay na kamukha consider. Pero na lang talaga, kung may mga date na inaasa, na pangyayari o pagkakataon na pasiring ID sa opisina ng Kasureco 2, ma-attender kita ng seminar, data man inaasahan na magkaigwa ng problema, siguro pwede pa yan i-consider. Ano po, yan. Pero dahil magpalusot, nagsapna pa ngayon, nag-attend pa ngayon. Tanan ta po ng oras, ng panahon ang pag-attender ng seminar sa Kasureco 2. Lalong-lalo na si mga aplikante sa inyong connection. Bako yan itong Garosini na sinaabutan mo, pwede mong utrohon. Utrohon. Yan. Naglaog ka ngayon, kabanga na, utro ka. Ang mangyayari, nainot pa naaraman mo na si katapusan, dahil mo pa napupuon. Yan. Yan. Kaya ang mangyayari kaya, sasunod na naman na schedule ka mo. Sayang kang pamasahe. Sayang si oras. Oo, kang gasolina. Okay. Nagpapadagos man po si kampanyata, dahil kita nagpupundo. Yan ang sa tuyang ang trabaho kang Systems Loss Reduction Division o ining team na nag-apprehend o nagdadakop kay itong mga illegal connection. Na-i-post yan sa tuyang Kasureco to Facebook page, ang sa tong kooperatiba Facebook page, na dumananta itong Barangay Kararayan, Carolina, San Isidro, ano, ngunya na si Manang ini, and may mga operation pa po yan na ginigibo ngunya na aldaw, since sa masurun pa pong aldaw. At dakulon pong naipapaabot sa tuyang mga sumbong, ano, mananungon po duman sa illegal connection, tabi Radyo Manmani na nangyayari sa indang lugar o sa indang barangay. Kabali na po dyan, sinasabayan ta na ining grupo pong naglilibot mo niyan, ining Systems Loss Reduction Team. Kabali na po dyan itong meter inspection.
sa igwahbagang mga report sa Samuya tabi radyo man mani naputulan da, tapos pagtalikod ka itong paraputol tigbabalik lang ano. Tigsusulit-sulit. Ayan ang apod ninda kayan. Dahil pa nga ni nakarayong pirang metro si paraputol, may kuryente na naman siya. Dahil daw dahil nagbayad. Ayan. Unfair man duman sa ibatang mga consumer na nagbabayad ng tama. Religiously kan sa indang bill sa kuryente bulan-bulan. Ano ang pinaka malanit man na penalidad? Ano yan? Piring... Pagkakakulong. Mhm. Sabi rin naman man. Yan, ha? Inot, pag napatunayan ka, magkaka-record ka sa satuyang kooperatiba. Siyempre makasupog. Ito naman man na ikamadakop, as in magkaigwa ng record na naghahabon ng kuryente. Yan. Igwaman itong... Doon ka man lang kayo naghahabon ng at igahabonan mo itong saliri mo ay member consumer owners po baga kita Igwang consumidores ng kuryente. indirect na bako ka man ang nagagamit pero nakapangaran sa imo, may liability ano. Kaya Tama po. taga-reparoon sa endo pong mga kung may apartment, kung may nag-i-star na iba. Okay. Parte pa po kang grupo kaining Systems Loss Reduction Team itong pag correct ang mga linya. Minsan nagkakaigwa kaya tigihiro si mga service drop wires, si secondary line kang kasureko to, minsan si mga street lights kaya nagkakaigwa kita ng correction. Minsan tigluluwas na ang mga metro kaya nagkakaigwa kita ng meter clustering sa sarong lugar na lang, sa sarong poste, niluluwas na dahil prone po kaya sa paghabon ng kuryente o natitintaran itong may mga maraot na kaisipan, haranihon da ang linya kang kuryente, madali on si paghabon ng kuryente. Kaya nagkakaigo kita ng correction po kaya. And syempre, pinakamayor talagang objeto kaya ng grupong ining mga nagdadakop ta, madako po itong mga parhabon ng kuryente. And syempre, ma-penalize dahil kaipuhan mo talaga yan. Dahil siguro, ang kanaklang kaya isa nadadakop tabi radyo man mani, pirang bulan na po naghabon ng kuryente. Minsan taon. Minsan inaabot na ng taon. Kaya unfair kita sa satuya. Unfair kita sa gabos na konsumidores na tama po ang binabayad o din naghabon ng kuryente. Yan. Panlalamang yan sa kapwa. Yan. Kaya yan, nagpapagiramdom kita sa mga naghabon ng mata sa kasureko to, imposible dyan na baka guilty man. Dahil na kita maghalat na magkaigwa ng problema o baka sarok sa to yung pamilya dahil taman agad yan. Pero base kayo sa mga experience yata kang mga nakaaging mga taon sa mga nakukuryente, majority kayo tayo radyoan money illegal connection. Dahil duman sa mga illegal na linya na nakadirekta sa poste kang o sa linya kang kuryente kang kasureko dos. Yan, massive disconnection, nagpupuon manggira ay nagpapadagos si satuyang putol duman sa mga day po nakakabayad lalo na itong mga may darakula ng arrears tabi radyoan money, mga 2 bills up na kung sa hanggang ngunyan di pa po nakakabayad itong may mga promissory note po na nagpromesa na sa pizza 15 ngaya kang Setyembre o pizza 23 ngaya o 25 kaning bulan na Setyembre. Yan, mabayad ngaya ako pero hanggang ngayon data po na October. Kaya nagpapadagos man po giraray itong ginigibot ang massive disconnection. Bako lang hindi sa Naga City, tagabos pong mga opisina kang kasureko to, area offices sa sakop na area coverage kan sa tuyang kooperatiba, nagpapadagos po itong sa tuyang pagputol. Kaya yan, papagiramdom giraray kita. Dahil na po kita maghalat na maputulan, tamas dipisilon, madadagdagan pa si sa tuyang babayadan sa kuryente dahil magkakaigo kita ng reconnection fee kaya. Pero kung maputulan man kita, halimbawa, o kaya inutan ta na si paraputol kung aramtang may babayadan kita sa kuryente, magpasiring na sa mga opisina kang kasureko. Pero pwedeng magbayad outright, may darang resibo ang mga
para putol na ini tabi kasamang Rinel? Itong sa tuyang mobile collection, sa mga hararayong lugar, may mga schedule kita dyan. May dara po talaga ng resibo. Pero kung hindi po sa mga araw hindi sa syudad ni Naga, na baka man hararayo ang mga barangay, mapasiring po talaga kita sa mga opisina kang Kasurekot. Minsan, nagiging rason kayan, mapasiring naman nga ako sa opisina kang Kasurekot, today na nga kamo magputol. May mga authorized lang kaya kita tabi radyo man na magdara ng resibo. Ang tigo-authorized na lang kayan itong mga sa mga area offices tayo, itong mga coastal and upland barangays na nadidipisilan man si konsumidores magpasiring sa mga opisina ng Kasurekot dahil sa pamasahe pa lang inaabot na ning more or less nasa 100 to 200 pesos. Duman na lang talaga mabayad sa mga paraputol. Kaya may authorized lang kitang pwede magdara ng resibo para at least pwede mag-accept ng payment. Pero kung haraniman lang kita, hindi man lang kita sa Naga City, o kaya sa kasentruhan kang sa tuyang mga banwaan, tigi-istaran, mas magayon na magpasiring na sa mga opisina. Kung makikiulay kita tabi radyaman man sa mga paraputol, siguro may mga pagkakataon kaya na tada naman ng raya, igawamang kaya mga consumer, dahil man ginagabos, masabi sa paraputol, pasiring na ngayon sa Kasurekot, nagkakarigos lang ngayon ako. Dahil na ngayon yung putulan, nagparahalat kita, otro aldaw mayo pa, nagduman sa opisina kan sa tuyang kooperatiba. Kaya pag may job order na po kamo, may disconnection notice, disconnection order na kamo, puputulan na po talaga kamo kayan kang sa tuyang mga paraputol. Yan, pasensya. Okay. Pasensya talaga. Siguro halawig naman na panahon ang tinausan kan sa tuyang kooperatiba para makabayad kita kan sa tuyang mga arrears. Okay, balikan ta po itong pinag-uulayan ta kang nakaaging si Mana, itong Mana nung duman sa refund kang power bill deposit. Si mga nasingilan po ang sa tuyang kooperatiba base sa kasuguan kang National Electrification Administration and kang Department of Energy and Energy Regulatory Commission, si mananungod po duman sa refund kang usapang singil kang bill deposit kang taon 2011 hanggang 2022 March o February 2022, pwede na po kamong magpasiring sa opisina kang Kasurekot 2. Sinasingilan ng power bill deposit. Pwede ta po yan i-refund. Dawa day pa 3 years. Kung mga nag-apply nga kamo 2021 hanggang 2022 o kaya 2020 nag-apply kamo ning new connection na nasingilan po kamo ning bill deposit, pwede na po nindo yan i-refund. Dawa po day pa nag-abot ning 3 years. May mga conditions kaya kasi mga inot baga na pagpa-autob kay ning power bill deposit dapat ang condition na inot duman dapat 3 years na. Dapat dahil ka mo nag-penalty, dahil ka mo naputulan, o dahil ka mo na-apprehend, o napatunayan ka mo na naghahabon ng kuryente para ma-refund din doon na mayong penalidad. Pero ngunyan, ang Kasurekot 2 po, maumang pinapaabot po sa gabos ng mga member consumer owners kang Kasurekot 2, kung nasingilan po ka mo ng power bill deposit, pwede na nidong i-refund o i-offset sa indong babayadan sa kuryente. Yan, magpasiring lang sa Finance Department, mas magayon na dara po nindo sa indong resibo, itong power bill deposit po. Ining power bill deposit pong ini para sa karaman kang gabos o ditong Tagiraray, ini po si pigsingil kang sa tuyang kooperatiba kang nag-apply po kamo ning kuryente. Kaya baga nagkakaigo kita ning actual inspection duman sa indong mga harong, tighiling tas kumpira si saksakan, kumpira si mga outlet, kumpirang amperayan sa indong harong, si mga wiring sa indong harong para magkaigo kita ng estimated consumption for 1 month. Na iyo po yan si inaapot ang power bill deposit. Ngunyan, pwede ta na yan i-refund, dahil pa nag-abot ng 3 years, pwedeng i-offset sa indong bill, sa babayaran sa indong kuryente. Tapos nagkaigwaman kita ning pagbabago kaya base po duman sa approval kan sa tuyang Junta Direktiba and na-approvean po yan kan sa tuyang AGMA, tapos pina-approvean tayan sa National Electrification Administration itong pag-defer kaya itong pagsingil kay ining power bill deposit. Kaya kung maririsatan ko niyan si mga nag-a-apply po ninyo connection sa residential consumer tax,
hababao na po si binabayadan nindo dahil dahil na po nagsisingil ang Kasureco dos ng power bill deposit na po. Papundo po muna yan, temporaryo man yan. And si mga nasingilan man, iyan pong power bill deposit na yan, lalaog po yan sa bangko. Tigdi-deposito yan sa bangko. Dahil po yan tigihiro ni Kasureco dos. Dahil binabawasan. Kung dahil, nag-i-interest pa. Tabi Radyoman Manny, kumpira si interest kayan, kumpirang taon nindo yan pinasaray sa Kasureco 2. Yan, iyo man po yan si pagbalik sa Indo o si pag-refund sa Indo. Kumpirang kantidad po kayan, plus si interest. Yan, kaya daradakula po yan. Si iba nag-enjoy na, nagbayad na, nag-apply na ng refund, bayad manggirari sa kuryente. Dakulang bagay na dayan, at least dayan na sila nagpaluwas ng kwarta para mabayadan nila si Sendang bill sa kuryente. Yes. Okay, power bill, power interruption. interruption schedule muna kita. Okay, power interruption. Power interruption. Ayo. May naisend ako sa iyo matabi, Sige. Radyoman Manny, baka pwede Kita ang mapakita kanina. Kaya mo yan, kamadawan mo na yan. Habang naghihiling man kita Sige. itong ibatang mga announcement. Mga kasama, oya po ang announcement hali sa Kasureco 2 Power Interruption Advisory. Ang petsa po kani October 2, tama no? October 2, 2023. Target shut-off alas 9 nin pagkaaga. Ang restoration kay ni 6 p.m. Alas 6 nin pagkahapon. Ang mga aktibidad, huli ka na sambit na power interruption, tapping and energization of 69 kVA transmission line going to new 20 MVA Calabanga Power Substation. Ang Pandua construction of take-off line for the new 20 MVA Calabanga Power Substation. And number 3, clearing of distribution line. Sa mga apektado pong areas, part of Municipality of Canaaman, Barangay Talidtid, San Francisco Palo, Barangay Palo, Barangay San Nicolas, San Juan, as in part kan Baras, Canaaman. Sa Municipality of Bumbon, Municipality kan Magarao and Bumbon Kamsur, oya po ang apektadong lugar, part kan Municipality of Calabanga, Camarines Sur, Barangay Balatasan, Barangay Balumbon, Balungay, Barangay Belen, Bigaas, Binanwaanan Grande, asin Binanwaanan Pequeño. Kabali po ang Barangay Binaliw, Barangay Bunot, Santa Rosa, asin Burabud, Magin, ang Barangay Kagsaw. So, and Kumagingking, Del Carmen, Du Minurog, yan ang paborito kong barangay. Pabrika, Barangay Harubay, Lugsad, Mangiring, Pantat, Paulbo, Pinada, Punta Tarawal, islang barangay po ini. National Museum sa Calabanga, hindi pong Kinali. Oy, pati ang Barangay Sabang ni Radyoman Paul Santos, Barangay Salvacion, bye-bye, sa Calabanga po ini Barangay San Antonio Poblacion, San Antonio Kipayo, San Bernardino, San Francisco, San Isidro, San Lucas, Barangay San Miguel, sa Barangay San Pablo, San Roque, San Vicente, Santa Cruz Poblacion, Santa Cruz Kipayo, Santa Isabel, Santa Salud, asin Santo Domingo, kabali po ang Barangay Sibao, Sibobo, Sugod, asin Tumagudtod. Garogabos na barangay. Yan, sabi pa di, safety first. Please consider all lines energized as power may be restored anytime after completion. Ang pangapudan po hali sa Kasureco 2, ini pong power
Interruption Advisory. Inuulit October 2, ang shut-off niya po alas 9 ng aga. Target restoration 6 p.m. October 2, 2023. Yan, tabi, siguro malinaw man ang mga nabanggit na barangay. Pambihira, may background pa. Tabi, pasasay mo kasamang Riner. Napangisi. Yan. Gano'n bagama yung sounds. Ano lang. Bagama yung sounds. Ano lang. Bagama yung sound. Sige. Okay? Bagama yung sound. Sige. Okay? Ano ni? Brother Ray? Dyan pala. Dyan sa indong adjust tabi kasama Graner sa audio. At digdi kaya nag-i-echo kung bubutasan ko ining sa computer ta. Okay? Siguro ma-break kita ning pirang minuto dahil naglalaog ang audio. Mayo akong ihiro digdi Mayo. Sige. Mga kasama station ID lang siguro sa pagbabalik po kan programa kan Kasoreco 2 ang satuyang kooperatiba sa radyo. Nagbasa lang akong power interruption, na-interrupt sa tuya pong sounds. Audio dyan po sa Kasoreco 2. Check ta bago kita mag station ID. Hello. Kasoreco 2. Baka may napindot ako digdi. Mayo. Mayo. IMG. Attention. Mag-advise na lang para sa mga alright, yan, mga Belta, ang programa kan Kasoreco 2. Sa latest official survey result kan KBP Kantar, ang DWNX 1296 AM, iyuliwat ang number 1 sa gabos na AM radio station sa Naga, asin Camarines Sur, siringman ang DWNX 91.1 sa FM band. Number 1 sa news category sa gabos na FM radio stations sa Naga, asin Camarines Sur, ininihuli kan sa indong mayong sawang pagdamog asin suporta. Hali sa mga radyoman ka 91.1 DWNX FM asin 1296 DWNX AM. Diyos mabalos po. Kasama tamang oras 10 minutos makaligis ang alas 10 din pagkaaga. Balikan tayong Kasoreco, naladong ko ng boses. Okay. Yan. Okay. Okay na, tayo duman man. Yan, balik kita. Para nadara kayong boses mo sa bago Pagpakaray-karay ta. Dahil gusto ko lang maging malinaw. Ano to? Gabos bagang barangay sa Kalabanga na banggitan. Dayman, may portion lang. May portion. Poon naman sa may Paulbo ata, pataas. Tumagod to, dabot. Tumagod to. Hindi ko pamilya ng upper barangay sa Kalabanga. Yan. Anyway po, good morning pala kay Director Jun Cornelio. Oy, si Director Jun Cornelio. 15 minutes na pati. Si Kuya. Yan, sa GCash, kapag nagbayad bukas. Okay, pa nagbayad sa GCash, may hapot kay si Ma'am Reza Laurente. Yan, posting po kayan, kung nabayad ka mo yan, may ginigibo kayong integration pa kayan. Bako po yan si Director na laog duman sa yung system tabi Radio One Money. Kaya mati-check po nindo yan sa sunod na aldaw na. Pero kung anong aldaw po si pagproseso nindo na bago ang ngunyan, ang date po kayan, si ngunyan man. Kaya dahil man kamo kayan ma-penalty. Yan. Basta na i-process po nindo tolos ngunyan na aldaw na yun. Dawa sa aga si posting kayan. Ang credit date po kayan ngunyan na aldaw na yun. Yan. Avail ng amnesty program. Mayo pong amnesty program si Kasoreco 2. Baka sa ibang kooperatiba, Ang aram ko, ang may amnesty Kasoreco 1. Yan. Kasoreco 2, mayo pa po. Siguro kung may mga development manunungod sa amnesty program na makakatabang sa satuyang mga member consumer owner, siguro sa tabang ka satuyang may higos asin na mabubuotang board of directors ng Kasoreco 2 yan. Pwede mahagad kita ning tabang para at least mapag-adalan kung pwedeng magkaigogiraray ning amnesty program ang Kasoreco 2.
Takang mga nakaagi baga mga taon, lalong-lalo na kay itong kasagsagi kang pandemic, puon 2020 o before pa magkaigwa ng pandemic, 2018, 2019, nagkaigwa kita kayong mga programa sa amnesty program, hanggang 2021 pa nga nito tabi Radyoman Mani. And 22, last year, yan, pagkakagirumdum ko, igwa kita kayo ng amnesty program. Ngunyan, siguro kabali po yan sa tuyang may sasuggest kung kaipuhan po, kag sa tuyang mga member consumer owners, mapag-adalan, ining mananungod po, mapag-adalan kang management and board, ining mananungod po sa amnesty program kang sa tuyang kooperatiba. And, may naman, and, okay. Balikan ta, igwa pa kita, dahil pa kita tapos naman sa power interruption. Sige, so bago po si Pigbasa po ni Radyoman Mani, ito po si tapping, bali day pa po kay tapos itong tapping, tapos si energization kang sa tuyang bagong 69 kV line. Bali ining 69 kV line na ini, although igwa naman nga ni si Calabanga, kung makaagi kita dyan sa Kipayo sa may opisina kang Casureco 2. Igwa kita dyan dating 69 kV line, itong dati tang 10 MBA o 10 MBA kang Casureco 2. Kaya lang, si bago pong tig-construct mo niyan na power substation o power transformer tatig-upgrade na po baga ang Calabanga 10 MBA from 10 to 20 MBA na ngunyan, nasa likod na po kung sa tuyang opisina kang Casureco 2. Dyan sa Calabanga Bumbon Sub Office na kung saan kaipuhan pong mapakarhay and ma-energize na po si 69 kV line kang transmission lines kang NGCP, pasiring po duman sa likod na 20 MVA power transformer. Yan, iyo po yung tatrabahon sa maabot pong Lunes. Sa Lunes na po yan, October 2. And sasabayan na po yan si construction man kay itong take-off line kang 20 MVA. Matrabaho po ining maray dahil preparasyon po ini sa commissioning, energization and commissioning kang bagotang 20 MVA dyan sa Calabanga. And clearing of lines, sasabayan na yan dahil sayang mga power interruption kung data malilinigan sa tuyang linya kang kuryente. Malay mo, dakulon kitang ma-accomplish kayan pag-abot sa clearing of lines. Kasabay po kang power interruption kang Casureco do sa maabot na October 2, 2023, 9 a.m. to 6 p.m. And igwamang kita, October 3, igwa pa kita, October 3, 2023, shut off 8 a.m. to 5 p.m. Scope of work, clearing of lines, affected kay ining feeder 31. Kang Tinambak, ang apektado kayan, municipality kang Tinambak and Siruma. Maliban na lang hindi sa barangay Kaaluan, Bagakay, Manapao, Buyo, Kawainan, and portion kang barangay Santa Cruz. Yan. Yun lang po yan ang apektado sa maabot pong October 3, 2023, 8 a.m. Tuesday po yan. 8 a.m. to 5 p.m. Dyan sa Banwaan kang Tinambak and part kang Siruma ang apektado. Correct. Isingit ko lang, nabanggitan mo ang Tinambak. Nag-aantabay sindangon yan, lalo na ang pamilya Bilarde. Oy, happy fiesta sa Barangay Sugod. Barangay Sugod sa Katapusan. Oo. September 30 to 1. Igwarig ding hapot. Siguro hapot maninikan mga pag-iriba dyan sa Tinambak. Hali po ki former Councilor Oming Bilarde. Pahapot man sa Casureco kung nag-accept cheque payment para sa bill kan Casureco 2. Ngunyan po. Okay. Sa ngunyan tabi Radyoman Mani ki dating kagawad Bilarde, ihapot tayo sa finance, sa finance department kung binalik na nila si pag-accept ng cheque. Dati po kaya nagkaigo kita kaya ning pagpundong na kang pag-accept ng cheque dahil may mga reconciliation na ginigibo. Yan, siguro may update yan sa masunod na programa sa next Friday. And muna ko tangal daw na ini kaibanan ang area supervisor kang Tinambak si Roma sa office. Kailang may importante kayong Kalakawan, may bisita sindangon yan. Kaya data na ilaog, nag-message sa kuya. Siguro by next Friday na lang, sa October 6, pwede tang ma-imbitaran ang Tinambak, ang area supervisor kang Tinambak si Roma sa office. Pero may nag-informar digdi. May mga kahaputan, masimbagan direkta. Oo, may nag-informar tabi kasamang Rener na
Dyan pa lang sa tinambak Kasureko 2 office, pero dahil nag-accept kan check ano. Pero anong aramon ta ba? Ang implementation kayo tabi Radyoman Mani, gabos na opisina kang Kasureko dos. Kaya siguro maihaputa yan sa Finance Department kung ano na po si status kang reconciliation dahil may mga kaipuhantang pakarayon sa records bago kita mag-accept giraray ng cheque. Ano po. Ayan. Correct. Okay. Good morning na lang sa pamilya Bilarde. Nag-aantabay ko niyan si Kapitan Owe, ex-mayor Roel Bilarde kan Barangay Sugod. Thank you sa pagpartisipara kagawad Omeng. Okay? Back to you. October 5 igwa pa kita ning power interruption sunod-sunod ang sa tuyong mga patrabaho. October 5, 2023, 9 a.m. to 6 p.m. Pareho man po giraray clearing of lines ang rason ini sa may bagong sirang Santo Niño and Binanwaan na Norte kang Pili Kambanwaan kang Pili bagong sirang Santo Niño Binanwaan na Norte ini sa municipality kang Pili ang mawawala ng kuryente sa maabot na October 5, 2023 Thursday po yan, tama. Yan, dahil pa kayo update na yung kalendaryo. Sa taas pa kita nagiiling, baka masala kita. Thursday, tama. Thursday po yan, 9 a.m. to 6 p.m. Yan, dakulon kitang lilinigan sa linya. Kaya yan, kaya po hanta magpawara ng kuryente para makabuelo man si sa tuyang mga technical personnel na matrabaho po sa linya kang kuryente. Gusto lang maglinaw katong binasatang power interruption. Si paglipat kan duwang MBA pwedeng maipaliwanag da ang bagay na ini. Okay po. Iba po kita ning upgrading na ginibo din sa Banwaan kang Calabanga in Bombon ining opisina ta dyan, ining power substation ta dyan from 10 MVA to 20 MVA power transformer tabi Radyoman Mani. Kaya magkakaigo kita ng power interruption sa maabot na October 2 dahil kaipuhan ta pong pakarahayon ipadagos itong pagtrabaho ka itong tapping and diretso na pong energization kang 60 kV line. Paghali po duman sa lumang 10 MVA, pasiring po duman sa bagutang 20 MVA power transformer. Kaya kaipuhan ta pong magkaiguan ng power interruption. Kasabay po kayan itong construction kang take off line kang bagong 20 MVA ta. And kung siswertehon kita tabi Radyoman Mani, by siguro next week giraray, ma-energize ta na ining 20 MVA power transformer na ini para masolusyonan po si problema dyan sa pagkakaigwa ng overloaded na kaya ining 10 MVA ta. Kung sabihon, dakula na ang konsumo kang sa tuya o demand sa kuryente kan sa tuya yung mga member consumer owners puon Calabanga, Bumbon, Magaraw and hanggang po ili ka naman po. Kaya iyo po yan ang tatrabahon sa maabot na October 2, 2023. Okay. Okay, sa power interruption tapos na kita. Accomplishment igwa po kita igdi sa may may akaagi kita igdi sa may Mambolo Bridge. Aram ko tabi Radyoman Mani permi kasi nag-aagi. Iyo. Nagpabumbon ka ba kang nakaaging aldaw? Garo ara mo ang kalakawang ko. Yan, congratulations sa happy kang Bumbon MPS. Yes, si Ma'am Richelda, Police Captain Richelda Matias. Good morning, Ma'am. Matias, yan. Good morning. Congratulations. Yan, kang nakaagi pong September 27, nahali na po si Poste. Bali, nahali si Poste kasubanggi lang, nagabot si Poste kaya itong mga telcos. Pero si target po kaya ni Kasureko 2, dapat September 27, nahali na po ito. Dahil iyo po yan si schedule kang sa tuyong pag-transfer kang linya, kang kuryente, kabali na po si pag-relocate kang poste, kang kuryente. Ali po duman sa tahaw na kang tinampo, tatigway din baga ang tinampo dyan. Po duman sa may tulay, hanggang Palaw, hindi sa may kasentrohan ka sa General Luna Street. Po hindi sa may Mabulo, Tabuco, yan, diretso sentro kang Naga. Nahali na po si poste dyan sa tahaw. Kaya mamamaximize na si tinampo, si paggamit kang tinampo dyan na pinahiwas kang DPWH.
Pero si Poste, base po duman sa group chat kang Task Force Cable di sa Naga City, nabasa ko sa Banggi, siguro Banggi na ito natanggal, na i-deliver na hindi sa Kasureco to. Ang nagtanggal na po kahit si grupo na kang mga telcos. Dahil na-late man po si pagtanggal nila kan sa indang mga cable wires, duman sa poste kang Kasureco to. Yan, nahali na po yan. May nakitang problema dyan sa may Mabulo. Itong pinahiwas sa tinampo sa Mabulo Bridge and tinampo po dyan kang Mabulo. And nagkaigwaman po ng continuation kang patrabaho dyan sa matandang si Roma. Itong isla na napakuryente ni Kasureco to. Kaya lang dapat ang maintenance po duman, kaipuhan, sige-sigihon, di magpundo. Maski po itong pagpintura ng mga poste, itong pagpakahay, kaya itong concrete na pundasyon kan sa tuyang mga poste kang kuryente dahil nasa dagat po ini kay puan kay ning maintenance maski silinya kang kuryente tabi radyo man sa pagharani sa dagat prone po yan sa takla dahil maskad po ang dagat yan ang mangyayari ang tubig dagat yan madalion po kaya dapat sige-sigihon na ang pag-maintain dyan kang linya kang kuryente patapos na po si patrabaho dyan sa matandang si Roma dyan sa Banwaan kang si Roma Camarines Resort. And nagkaigwaman po ning emergency power interruption kita kang nakaaging aldaw di sa may Magtuto compound kabali po ining Doña Clara Village. Nagkaigwa kita ning installation kang intermediate pole dahil po duman may tig-install kitang bagong linya kang kuryente. And Zone 1, Kapuknasan, Milaor. Aram ko may mga nagpa-follow up sa Tuya. Kaya ini almost 60% o 50 to 60% na po na matatapos itong rehabilitation kang linya dyan. Dahil ang naipaabot sa Tuyang reklamo dyan, itong hababa na ang bultahe tabi. Radyoman Mani, may mga regular kita dyan, nagdadangog permi. Nalingaw lang ako si pangaran ni Madam. Nagpapara text sa Tuya. Mananaman po sa problema sa kuryente dyan sa may Zone 1, Kapuknasan, Milaor. Pag natapos po yan, masusolusyonan tayo si problema pag abot po duman sa hababang voltahe diyan sa Zone 1 kang Kapuknasan, Milaor. Yan muna sa to yung si ibang accomplishment ta siguro sa masunod naman na programa ta na pirang minuto na lang ang natatada sa to. Oy, may kasulo pag subago tabi kasama Graner diyan sa Pure Gold naman naghagad responde sa Kasureco to. Naipaabot sa Tuya pero pag abot ka duman may naman control naman si Kalayo kaya controlled naman kaya may na nagiging pag-action si Kasureco to duman dahil may maintenance man sila sa building baka na-shutdown naman si sa endang breaker po. Okay. Yan kaya pagiramdam kita sige per months nagbabarakal na pati ng mga kung ano-anong lights baka may mga appliances kaya minsan nag-overheat yan. Kaya pasiguruhon ta sa tuyang mga appliances kung mayong tao mas magayon ibaba ang breaker. Then baka may habol ta pa ining pag-abot po idi sa Republic Act 11552 ining lifeline rate po tagulo nagaharapot. Ini pong lifeline rate na kabawasan sa tuyang babayadan o diskwentong tinatao sa babayadan sa kuryente bulan-bulan sa pagsunod po ito sa Republic Act 1152 na kung saan si mga nagkukonsumo ng 40 kilowatt hour 40 kilowatt hour pababa sa Kasureco 2 iba man po sinadadala nindo sa TV na tiga-advertise kami nagpasiring sa opisina kang Kasureco 2 ang lifeline rate ni Kasureco to is 100 kilowatt hour. Bako po ang approved kang Energy Regulatory Commission sa Kasureco to. Iba-iba man po kaya yan. Depende sa pagkadakula siguro dahil ko aram si basis kaya kang ERC pag-determine kang inaapod ng lifeline rate. Pero ang approved sa Kasureco to dahil po kita maribong 40 kilowatt hour pababa. Itong 100 kilowatt hour baka si senior citizen discount ito o kaya sinadala nila sa TV. Exclusive lang ito duman sa sarong pribadong kumpanya sa Manila, electric company. Pero sa Kasureco to po, 40 kilowatt hour pababa ang sa tuyang konsideradong lifeline rate. Po? Ano yan? Si mga may kapot lang digdi. May automatic ng system ang Kasureco 2 na identified ang mga members na lifeliners? Okay. Sangon yan, si inot na implementation po kayo ng lifeline rate
Si mga nagkukonsumo, automatic, kung magkonsumo ka ng 40 kilowatt hour pababa, automatic na yan. May ng mga application. Pero ngunyan, may distinction na kaya kami, Radyoman Manny. Gusto sabihin, hindi sa bagong pinaluwas na Republic Act, ining RA 11552, may distinction na. Bako na itong araw ka itong dati na automatic. Pag nagkonsumo ka ng 40 kilowatt hour pababa, automatic makaka-avail ka ng diskwento. Base duman sa mga bracket na nakalaag, na ipaluwas kan sa tuyang kooperatiba. Ngunyan po, itong mga 4-piece beneficiaries, nakalaag duman. Gusto sabihin talaga, ang kagayunan kaining batas na ining bago sa pagpapa-implementa kaining lifeline rate, talagang masasara na si mga nagtitirios, sabi Radyoman Manny. Araw ka itong mga 4-piece beneficiaries na ang konsumo hababa sa 40 kilowatt hour, or itong bako man 4-piece beneficiaries pero ang laog sinda duman sa poverty threshold na tigset kang PSA o Philippine Statistics Authority, na kung saan talagang sinda si mga nagtitirios, may bracket man yan, si PSA. Hindi ko lang sure kung pera si kantidad ka itong monthly ngayang nakukuha o income. Pero si pagkakaaram ko, kung di ako napapasala, siguro kung may mga nagdadangog dyan, correct na lang siguro. Nasa 12,000 pababa, o 12,000 ang bracket kayan para makonsider ka mong laog ka mo duman sa poverty threshold. Bulan-bulan iyon ang income nindo sa indong pamilya. Pwede ka mong certifyan na kabali ka mo, pwede ka mong avail ka ining lifeline rate. May mga corresponding discount 0 to 15 kilowatt hour, 50% po ang diskwento makukuha. 40% discount duman sa mga nagkukonsumo ng 16 to 20 kilowatt hour. 30% discount sa 21 to 25 kilowatt hour ang konsumo bulan-bulan. 20% discount duman sa 26 to 30 kilowatt hour bulan-bulan na nakukonsumo. 10% discount duman sa 31 to 35 kilowatt hour ang nakukonsumo bulan-bulan, and 5% discount duman sa 36 to 40 kilowatt hour ang nakukonsumo bulan-bulan ng kuryente. Yun po yan ang sa tuyang lifeline rate. Paggiramdom, 4-piece beneficiaries or kabali ka mo duman sa pigset kang PSA sa poverty threshold, hababa ang sa indong nakukuha bulan-bulan ng income, pwede ka mo kayan certifyan tabi Radyoman Manny na kabali ka mo duman sa mga nagtitirios or marginalized end user kang sa tuyang kooperatiba. Ang hapot, paano mag-apply? Kung 4-piece beneficiaries po kamo, pwedeng government issued ID or SWDO certification, SWDO Social Welfare and Development Office. Pandua, fill out ng lifeline rate form application, makukuha po ini sa mga opisina ng Kasureco 2. Yan, magpasiring na lang sa mga opisina ng Kasureco 2. Darahon po, pwede man magdara ng pinaka-latest na bill na naresibi hali sa satuyang kooperatiba. Siyempre, yan, magkuaning form, baka may maghapot kung saan ang pipila pa ng form sa mga opisina po kan sa tuyang kooperatiba kang Kasureco 2. Si mga day kwalipikado, so bago baga sabi ko may distinction, si inot implementation ka ini base po duman sa IPIRA law. Ang nangyari ka ini tabi Radyoman Manny, si section 17 ata ito. Kailan namin daran si inot pong pag-implement ka ini may distinction. Kaya ulit ang tagiraray, dawa kaya ito basta nagbaba ka sa 40 kilowatt hour, automatic pong konsiderado kang lifeliner. Pero ngunyan, ang mga day kabali, daw hababa ka sa 40 kilowatt hour, si mga naka-star sa condominiums, sabihin, ay di sa nangid, bakulo ng condominiums, kaya naka-star ka dyan, tapos may man nagagamit ng kuryente, bihira ka lang magpasiring dyan, pero ang konsumo mo hababa sa 40 kilowatt hour, day ka manggiraray kwalipikado, Si mga naka-star sa subdivisions, day kwalipikado,
Yan. Si mga nagagamit ng... Pero maliban na lang subdivisions, sa kay bakit ang mga urban poor, ang iba kaya inaapod subdivision na yan. Pero kung naka-star ka mo sa mga urban, itong mga relocation sa site kang gobyerno, proyekto kang gobyerno, ayan, pwede ka mo maka-avail. Basta hababa sa 40 kilowatt-hour ang sendong konsumo tabi Radyoman Mani. Si mga nagagamit ng net metering, nagbaba si konsumo sa kuryente, nagbaba sa 40 kilowatt-hour, 40 kilowatt-hour pababa, dahil nagagamit ng net metering, dahil manggiraray ka mo kwalipikado. Po. And si mga konsumidorista na napatunayan na naghabon ng kuryente o nag-violate sa Republic Act 7832. Yan. Iyo po yan si mga naikabali. Yan. Gapang hapon, tabi Radyoman Manin, yao na si UNC. Yao na sige, mayo naman tabi kasamang Rene. Okay. Kundi yan. Kaipuhan po kung may pambayad na, magbayad na ng kuryente. Tama tong sabi mo. Kadakol paagi, dahil na maghalat nin interest. Sayang. Okay. Ang sunod ng topic, abangan po nindo next Friday, itong manunungod sa Republic Act 11361, si Anti-Obstruction of Power Lines Act, pwede ta mapag-orolayan yan. And papasadahan tagiraray ining RA 11552, ining manunungod sa Lifeline Rate. Yan. Thank you. May naman siguro. Okay na? Okay na kita? Okay. May ikana dyan greetings. Baka may nagdadalan sa tuya. Mag-inanakit. Dahil na nag-greet. Happy birthday na lang sa Okay mga nagkukumplean nyo. Kadakol may birthday. Okay, may maabot po palang kita ng district election sa maabot pong November. Igi sa tulong distrito kong Casureco 2. Igi sa Naga North, Magaraw, and Bumbon. Yan. Siguro pwede tayong mapag-orolayan sa mga sunod na mga programa ta. Po, yan. And maghalat na lang ng anunsyo ali po sa Institutional Services Department kan sa Tuyang Kooperatiba. Yan, thank you. May naman siguro. Okay na. Okay ka na. Okay. Thank you sa mga nagdaralan po. Dahil na saro-saroon, maray na agasendo. Okay. Okay, salamat po sa IMJ and syempre sa mga nagdadalan mo niyan sa Tuyang Casureco 2 Facebook page, sa Tong Kooperatiba Facebook page, sa gabos ng mga members kang Junta Direktiba kang Casureco 2, yan. Sa mga empleyado, nag-aantabay mo niyan, sa mga sasakyan, may nag-message sa kuya. Habang nagdadakop, naman sa mga nagkapaning kuryente, nagtatrabaho mo niyan sa luwas. Yan, sa gabos po na empleyado kan sa Tuyang Kooperatiba, sa gabos ng mga member consumer owners kang Casureco 2. Yan, salamat po sa pag-antabay mo nila, Aldaw na Bernie. Pangalan po kang manemento kang... Okay. Good morning ki Pading Batoy. Nag-antabay. Ay, good morning. Okay, sige. nag-antabay yan. Okay. Ribanan kami yan kang nakaaging Aldaw. Okay, sa ngalan po kang manemento kang Casureco 2, sa pamayo po kan sa muyang Board President, Director William Basmayon, and siyempre sa Tuyang Acting General Manager, si Engineer Edgardo Piamonte, ini po si Rener po Pabukay. Mag-iribanan kita sa mga sunod na Biyernes ang sa Tong Kooperatiba. Salamat po sa gabos na nag-antabay and God bless po sa gabos. Mabalos, yan. Kasama yan po ang Public Information Officer, nagapagtram kan Casureco 2, Mr. Rener Pupa Bukay, asina magkalakawan kan Casureco 2. Masunod na UNC, mga kasama, digdi po sa DWNX sa pangaran ng Serbisyo Publiko, tie up with Casureco 2. Yan po sa lado teknikal, si Radyoman Ray Gomez. Yan naman po ang sa indong lingkod. Ako po si Radyoman Manny Basa, Tatak Arimen, Radyo mo nationwide. Masunod na UNC with Kuya Kenji Hemenea. Next electric cooperative is Casureco 2. Casureco 2 is the recipient of the Golden Daguitap Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction. The electric cooperative with fully liquidated subsidy fund. The EC with high AGMA attendance. The best in collection efficiency and the top performing EC awards. Congratulations, Casureco 2. And for Philreco Awards
Awards from the Wars. Caso Rico 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award Platinum Stellar Award. and Prompt Payer Award. Likewise, Caso Rico 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award Occupational Safety and Health Excellence Award, and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Caso Rico 2. Caso Reco 2. Caso Reco 2 tipid tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, pili yun si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Caso Reco 2. Caso Reco 2 safety tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Caso Reco 2. Caso Reco 2 safety tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Caso Reco 2. Caso Reco 2 tipid tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung ang habol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Caso Reco 2. Caso Reco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Caso Reco 2. Caso Reco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Caso Reco 2.